Sorkar pen longri arlo kachingthur nangji aphan pura ason ason a-scheme dengponlo. Bonta asai keklem along abang keklem pon pameme si kecho panglim ongmunak redi pu ningje pon pen United Students Union of Karbi Anglong mate USUKA asong atum Jangmipo niphai 22 arni Town and Country Planning asahem along an paledamsi pinpur alo pajir ponlo. Bangso aphuthak pini Jangmipo niphai 22 arni United Students Union of Karbi Anglong mate USUKA asong pen jasemet Bokolia Municipal Board keparlo pon along State Owned Priority Development Scheme pen sai keklem ahok kave lapen Pradhan Mantri Awas Yojana Urban mate PMAY-U ahemso amen pen bepar keklem-i aphuthak kiri ketarlip pado ponvek nangji pu pini lethot sitame Town and Country Planning asahem along lamhoi mate pinpur alo kepajir damthu. USUKA asong japo Jintu Hazarika pen kaningje pon ke Bokolia Municipal Board along SOPD scheme asai kedeng pon amokha asai klemtang pon pameme pensi kecho kepanglim asai keklem. Lapen PMAY-U ahemso amen pen kecho panglim asai keklem aphuthak aphong aphong CEM, EM, department atum aphan kelang charidun lapen ketarlip asai pado pon nangji pu pinpur alo kepajir pondet aphi ta pini arni anta kangsamri abangke ladak BJP sorkar pen Commission Raj asai si patheronglo pusi honthe dam memelo pusi ningje pon. BJP sorkar atum kaike kaningjever Sabka Saath, Sabka Vikas lapen Zero Tolerance Against Corruption pu abangke kaningje tapchot pusi Jintu Hazarika pen ningje ponthu. Lapen anparta Bokolia Municipal Board along kecho kepanglim along kiri ketarlip asai pado ponji aphan aphong aphong Town and Country Planning asai hem pen order pipondet aphi ta Bokolia Municipal Board Executive Officer Kanaklata Teronpi lapu kangsamdunri abangke ladak Executive Officer Kanaklata Teronpi ta kecho panglim along thetan kacherapdun do tahai pusi Jintu Hazarika pen ningje ponthu. দুৰ্নীতি, তেওঁলোকে যোনবিলাক কৰাপশ্যন, তেওঁলোকে যোনটো কাম 100% নকৰি যোনটো পইচা আত্মসাৎ কৰিলে, সেইটোৰ ওপৰত আমি বাৰম্বাৰ ডেপুটি ডাইৰেক্টৰক আমি বাৰম্বাৰ অভিযোগ দি আছিলোঁ। তাৰপিছত তেওঁলোকে অৰ্ডাৰ ওলাই থকাৰ পিছতো এতিয়ালৈকে কোনো ইয়াত কোনো জইণ্ট ছাৰ্ভেৰ কাৰণে আমি ডিমাণ্ড দি আছিলোঁ যে কোনো এতিয়ালৈকে অৰ্ডাৰ ওলাই দিয়া নাই। ইয়াত কি বুজায়? ইয়াত সেইটোৱে বুজায় যে ইয়াত 100% তেওঁলোকে কৰাপশ্যন কৰাত তেওঁলোকে ৰক্ষণাবেক্ষণ দিছে। আৰু তেওঁলোকে এই বিজেপি চৰকাৰখনে সবকা সাথ সবকা দুৰ্নীতি তেওঁলোকে মুক্তি চৰকাৰ বুলি কয়, কিন্তু অন্যতম তেওঁলোকে ওলোটাটো প্ৰত্যেকটোৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ চিএমৰ পৰা, ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ইএম পৰা, আমি বিভিন্ন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কৰ্তৃপক্ষৰ লগত দি থকাৰ পিছতো এতিয়ালৈকে কোনো ইয়াৰ ওপৰত কোনো ব্যৱস্থা লোৱা নাই, কোনো একশ্যন লোৱা আমি লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই। ইয়াত সেইটো কাৰণে ক'ব বিচাৰোঁ যে ইয়াত 100% তেওঁলোকে কমিছন ৰাজনীতি তেওঁলোকে চলোৱা এটা ষড়যন্ত্ৰ চলিছে বুলি আমি ক'বলৈ বিচাৰোঁ। কাৰণ তেওঁলোকে অৰ্ডাৰ ওলাই থকাৰ পিছতো তেওঁলোকে জইণ্ট ছাৰ্ভে আজি ইমান দিন হৈ গ'ল, তেওঁলোকে কিয় ক'ব পৰা নাই? তেওঁলোকক ইমান বাৰ তেওঁলোকক স্মাৰক পত্ৰ দি থকাৰ পিছত তেওঁলোকে কিয় ডিমাণ্ড, তেওঁলোকে একশ্যন লোৱা নাই? Bokolia pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.